Dalam building tongfano angle tongthogya rangsak diksak tongfano angle khaksanya jado nung kore hinkele angle khasranya mai teile samu numuni bagise rang poisale sak tungsani bagise hamjang male thia kusungni bagise jado angbono na hamjago thia sakni bagise kulung ksa ungkhele bithi wati nango ani kobor bakhana snam nani nini hamjang manango jaya khele hamgla ja khese hamo ani hamjang ma ka ham unani nono logi sung nango hamjang ma tongise maya bo tongo ang tongise nungbo ungo o jaduyoi phaisidi knuyo kaisa unglai sinai thia ko sungsa logi tongsinai lokhi lokhi shishanai sindi angfo thanga noi nini logi lokhi lokhi shishanai sindi